Olukord meie ümber ja kogu maailmas julgeoleku valdkonnas on pannud paljud inimesed mõtlema. Ja mõtlema ka sedapidi, et milline võiks olla minu roll või milline võiks olla minu võimalus kaasa lüüa riigikaitselistes ja julgeolekualastes tegemistes siin Eestis. Ja seeläbi on meil loomulikult olemas vastavad struktuurid ja organisatsioonid, nii nagu Kaitsevägi, Politsei, Piirivalveamet, Päästeamet. On olemas vabatahtlikud organisatsioonid, kuhu inimesed saavad liituda riigikaitse mõistes, loomulikult Kaitseliit, sisejulgeoleku poole pealt, abipolitseinikud, vabatahtlikud päästeorganisatsioonid. Aga olen kohanud väga palju inimesi, kes ei sooviks olla niivõrd seotud organisatsiooniliselt, aga samas ka, kes täna sooviks saada teadmisi juurde oma käitumise, oma tegevuse parandamiseks erinevates kriisisituatsioonides või sõja ajal ja soovist olla oma kogukonnas abiks. Ja siit tulenebki idee viia sisse 2-nädalased riigikaitsekursused, mille korraldaja pooleks oleks eri jõustruktuuride ja riigikaitse poole pealt Kaitseväe, Kaitseliidu panus, aga teisalt oleks võimalus kõigile käia 2 nädala jooksul läbi baasteadmised nii riigikaitses kui ka erinevates kriisiolukordades käitumiseks. Täna on see idee ja iga idee vajab sisustamist. Kui me täna teaksime kõike ja väga täpselt, siis ma arvan, et ka täna oleks juba võimalus nendel kursustel osaleda. Ehk siis hetkel töö käib selle idee sisustamisega. Ja kui alguses algne idee oli väga riigikaitse keskne, siis tänaseks tundub olema ka huvi just nimelt selliste tsiviilõnnetuste puhul abikäe ulatamiseks. Ehk siis baasteadmisi tsiviilõnnetuste poole pealt targa nimetusega elutähtsa teenuse tagamise toetamiseks. Ja üks selline ilus mõte on see, et täiendada olemasolevaid Kaitseliidu struktuure, vabatahtlikke organisatsioone, võiks tekkida ka elukoha põhjalt sellised inimeste grupid, kes oleks võimelised teatud olukordades jälle kokku tulema ja oma väikse, kuid väga vajaliku panuse andma olukordade lahendamises. Loomulikult, sest organisatsioonide juhtimised ja olukordade lahendamistes on naiste selge mõistus alati silma paistnud ja see võiks olla ka tasakaal sellele tänasele poliitikale, kus kui me räägime relvadega inimestest, siis ikkagi sellises stereopildis me näeme meesterahvaid, kuigi ka naised on tulemas sisse nii ajateenistusse, Kaitseväkke kui teistesse jõustruktuuridesse praegust väga edukalt. Aga eelkõige me näeme neid inimesi, kes mingil põhjusel on jäänud kõrvale ajateenistusest, kellel võib-olla ka pole olnud kooli ajal riigikaitseõpetust või selliseid kursuseid, või sellest on juba nii palju aega mööda läinud, kes ise enda sees tunnetavad huvi ja vajadust korra üle käia sellised baasteadmised, kuidas ja mida teha erinevates olukordades, nii tsiviilkriiside puhul kui ka sõja ajal. Ja kindlasti selliste kursused annavad enesekindlust ja annavad vastusse ühele küsimusele, mida täna väga paljud enda käest küsivad, mis on minu roll, kui Eestit ähvardab reaalne oht.